لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على دربه إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim memberitahukan tentang kenapa Allah menciptakan manusia di atas muka bumi ini. Dalam melainkan untuk mengabdikan diri kepada Aku. Yang menyembah kepada Allah bukan hanya jin dan manusia. Angin menyembah kepada Allah, gunung ganang menyembah kepada Allah, tumbuh-tumbuhan bertasbih kepada Allah, lautan pun juga bertasbih memuji kepada Allah, langit juga memuji kepada Allah, bumi pun juga beribadah menyembah kepada Allah. Tetapi pada ayat ini secara khusus Allah memberitahukan jin dan manusia. Aku tidak ciptakan jin dan manusia kecuali untuk mengabdikan diri kepada Aku, yakni kepada Allah Subhanahu wa taala. Ianya ada penjelasan khusus dari Allah Subhanahu wa taala untuk bangsa jin dan manusia, lebih daripada makhluk-makhluk yang lainnya. Apakah perbezaannya semua makhluk yang beribadah kepada Allah berbandingkan dengan jin dan manusia? Perbezaannya adalah makhluk-makhluk yang lain beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala tiada pilihan, yakni maksudnya tidak mempunyai perlawanan pada diri mereka untuk menyembah selain Allah. Tidak ada halangan mereka untuk menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka dicipta hanya semata-mata untuk menyembah kepada Allah dan tidak ada cabaran. Berbeza dengan manusia. Manusia dicipta oleh Allah tujuannya untuk menyembah kepada Allah sebagaimana dalam ayat tadi. Tapi manusia untuk menyembah kepada Allah berhadapan dengan beberapa rintangan dan juga cabaran. Cabaran itu adalah daripada luar dan cabaran itu daripada dalam. Cabaran daripada luar, daripada syaitan. Cabaran daripada dalam, daripada hawa nafsu kita sendiri. Dua musuh ini yang mengajak manusia menyembah selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik itu syaitan daripada luar dan juga hawa nafsu mengajak manusia menyembah kepada selain Allah. Oleh sebab yang demikian, manusia ketika diperintah oleh Allah menyembah kepada Allah, Allah tahu manusia berhadapan dengan cabaran daripada luar dan juga daripada dalam. Oleh sebab itu, Allah Subhanahu wa ta'ala berikan kepada manusia benteng, berikan kepada manusia senjata, berikan kepada manusia kekuatan untuk tidak mudah kalah dengan musuh daripada luar, yaitu syaitan, dan tidak boleh kalah dengan musuh daripada dalam, yaitu hawa nafsu, sehingga boleh terbawa menyembah kepada selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Apakah senjata yang Allah turunkan untuk manusia untuk dapat berbentengkan diri daripada musuh daripada luar dan musuh daripada dalam? Benteng itu adalah agama. Tanpa agama, manusia akan mudah terbawa untuk hal-hal yang mungkar dan hal-hal yang sesat. Oleh sebab itu, diutusnya para nabi dan juga rasul adalah untuk membawa agama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sebagaimana pada ayat yang tertulis di atas, kami tidak mengutusmu wahai Rasulullah Muhammad kecuali membawa rahmat, yakni agama yang membawa rahmat yang membimbing manusia. Bahkan memberikan rahmat kepada seluruh alam bila mana manusianya terbimbing dengan agama. Dengan demikian kita dapat memahami bahwasanya manusia tanpa agama tidak sempurna. Manusia tanpa agama tidak sampai kepada matlamat tujuan diciptakan di atas muka bumi ini, sehingga manusia yang tidak beragama
adalah manusia yang tak tentu arah. Di dalam memperjuangkan agama, menyebarkan agama, Allah mengutuskan Nabi dan juga Rasul. Dan di antara 25 Nabi dan Rasul, yang paling singkat menyebarkan agama adalah Nabi Muhammad SAW. Berbandingkan kepada nabi-nabi yang terdahulu yang memakan waktu yang cukup lama ketika berdakwah, Nabi Muhammad hanya 23 tahun. Baginda Rasulullah berdakwah, maka sempurnalah agama pada usia perjalanan dakwah 23 tahun saat Nabi menyampaikan khutbah pada haji yang terakhir. Pada saat itu Nabi diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala akan firman-Nya, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina." Hari ini aku sempurnakan untuk kamu agama kamu. Aku sempurnakan untuk kamu nikmatku, dan aku ridha Islam sebagai agama untuk kamu. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Hari ini kusempurnakan agama untuk kamu, kusempurnakan nikmatku untuk kamu, dan aku ridha Islam sebagai agama. Pada ayat ini Allah mengulang agama 2 kali. Yang pertama dengan sebutan kusempurnakan agama. Yang kedua, aku puas hati, aku ridha Islam sebagai agama. Dengan demikian diulang 2 kali oleh Allah sebutan agama. Yang pertama penyempurnaannya, yang kedua adalah ridhonya Allah kepada kesempurnaan agama. Ayat ini ketika turun kepada Nabi, tak lama daripada itu, mungkin dalam 3 bulan setelah turunnya ayat ini, Nabi wafat. Setelah turunnya ayat ini 3 bulan, Nabi wafat. Bermakna ayat tadi adalah sebagai pemberitahuan bahwasanya ajal Nabi sudah semakin hampir. Kalau agama sudah sempurna, tugas Nabi sudah selesai, maka orang yang selesai tugasnya, maka dia akan kembali kepada Tuhannya. Ayat ini ketika turun, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, semua sahabat gembira. Yang namanya perasmian, semua orang seronok. Ada orang tak seronok kalau ada perasmian? Semua seronok. Perasmian rumah ke, perasmian syarikat ke, perasmian surau ke, perasmian apa saja. Itu momen-momen yang menggembirakan. Sehingga dalam acara-acara perasmian selalunya ada bunga, ada belon, ada pukulan kompang, macam-macam acara. Yang penting nak tunjuk rasa gembira karena acaranya acara perasmian. Ayat tadi umpama perasmian dari Allah akan sempurnanya agama, maka semua sahabat gembira kecuali Sayyidina Umar ibn Khattab. Sayyidina Umar nampak sedih. Kata sahabat bertanya, "Wahai Umar, kamu ini menangis karena apa? Bukankah ini satu kabar gembira dari Allah?" Kata Sayyidina Umar, "Ya, betul. Tetapi tidak ada barang yang sudah sempurna, melainkan dengan berlalunya masa akan berkurang." Tidak ada barang yang sudah sempurna, sesuatu yang sudah sempurna, dengan berlalunya masa, dia akan berkurang. Maksudnya adalah, sesuatu kalau sudah lengkap, maka tidak boleh ditambahkan lagi, tapi yang akan berlaku pengurangan. Kalau ditambah tak boleh, yang berlaku pengurangan. Agama ini sudah lengkap waktu itu dan tidak boleh lagi untuk disempurnakan lagi, tapi yang akan berlaku adalah pengurangan kepada agama. Pengurangan yang dimaksudkan dalam agama bukan ada yang gugur rukun, tidak.
Tetapi pelaksanaan orang beragama terhadap agama itulah yang akan mengurangkan nilai dan juga image agama disebabkan orang-orang beragama. Jadi kalau agamanya lengkap, yang akan mencoreng agama ini adalah orang beragama yang lengkap, menjaga kesempurnaannya. Kalau tak boleh lagi menambahkan, jangan sampai mengurangkan. Beliau Sayyidina Umar waktu itu menjadi khalifah, dan tahun demi tahun kemenangan dicapai oleh beliau karena memperjuangkan agama yang lengkap tadi. Sehingga tiba waktu peperangan untuk membebaskan Baitul Maqdis, yang waktu itu berada di tangan Kristen. Jatuhnya Baitul Maqdis ke tangan kaum muslimin, tidak ada pertumpahan darah, tidak berlaku peperangan dan angkat senjata. Namun jatuhnya Baitul Maqdis ke tangan kaum muslimin adalah dengan penyerahan kunci oleh padri-padri Baitul Maqdis yang waktu itu menjadi tempat sembahan orang-orang Kristen, diserahkan sukarela oleh mereka kepada Sayyidina Umar Ibn Khattab. Bila mana kita mengkaji sejarah mulai daripada wafatnya Rasulullah, bahkan contohnya daripada zaman Nabi lagi, penyebaran agama ini ke semerata dunia kebanyakannya tidak menggunakan senjata. Penggunaan senjata dilakukan bila mana ada penyerangan kepada kaum muslimin, baru dipergunakan senjata. Dengan demikian Salahuddin Al-Ayyubi ketika berjaya melawan Baitul Maqdis, hidup di Baitul Maqdis pada waktu itu ramai daripada non-muslim, daripada bangsa daripada agama Kristen, yang hidup terlindungi haknya dan tanpa dinodai walaupun berbeza agama, karena agama Islam adalah agama yang memiliki nilai toleransi tanpa memaksakan orang lain untuk memeluk kepada agama Islam. La ikraha fid din, tidak ada paksaan di dalam kita beragama. Walaupun ianya bukan bermakna kita bebas memilih agama, namun ianya memiliki arti bahwasanya agama ini dianut dengan keyakinan dan rela hati, bukan dipaksa. Demikian yang kita melihat daripada tunjuk ajar Nabi Muhammad SAW ketika membebaskan kota Mekah daripada genggaman kaum musyrikin. Nabi menyoal kepada mereka, apa yang kamu fikir aku akan buat kepada kamu? Yani ditujukan kepada kaum musyrikin waktu itu. Mereka menjawab, kun akhun karim wabnu akhin karim, jadilah engkau wahai Muhammad orang yang baik. Maka Nabi bersabda, idhabu fa antum tulaqa, pergilah kamu, aku bebaskan kamu, aku maafkan kamu. Tidak ada dipaksa waktu itu oleh baginda Rasulullah, walaupun kekuasaan ada dalam genggamannya. Dan ini adalah menunjukkan bahwasanya agama ini diyakini dan dianut dengan kerelaan hati. Itulah intipati daripada nilai agama. Sayyidina Umar Ibn Khattab yang ingin menawan Baitul Maqdis waktu itu, dan tanpa peperangan, tanpa pertumpahan darah,
Dan kalau kita melihat juga Nusantara ini, orang-orang masuk Islam di sini pun juga bukan karena peperangan ataupun pertumpahan darah, namun dengan penyebaran agama yang betul. Dengan demikian, senjata yang paling kuat bagi seorang adalah penyebaran agama, mengikut tunjuk ajar agama. Sayyidina Umar diminta untuk memakai pakaian yang bagus, pakaian yang cantik untuk membebaskan Baitul Maqdis. Kata penasehatnya, ya Amirul Mukminin, pakailah kamu pakaian yang cantik, pakaian yang pakaian seorang pemimpin, pakaian seorang penguasa, supaya ini adalah hari yang bersejarah. Ini kunci Baitul Maqdis nak diserahkan. Maka ini hari yang bersejarah, hendaklah kamu berpenampilan yang hebat, gagah. Maka dipakai baju yang bagus oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Saat pakaian sudah dipakai, hatinya tak selesa. Apa tak selesanya? Katanya, macam aku ni seronok dengan pakaian saja. Macam saya ini merasa gah dengan luaran yang pakaian yang saya pakai, sementara ini adalah perjuangan untuk agama. Ini adalah untuk mencari ridha Allah dan bukan untuk mencari pujian manusia atau menjadikan ini sebagai hari sejarah dengan pakaian yang cantik ketika membebaskan Baitul Maqdis. Maka ditukar balik, mana baju aku yang lama, dipakai baju yang lama yang penuh ada beberapa tampalan pada bajunya. Walaupun beliau seorang Amirul Mukminin pada waktu itu, dipakai pakaian yang biasa dipakai oleh beliau dengan adanya tampalan, dan beliau mengatakan dengan kata-kata yang perlu dicatat dengan emas untuk kita zaman sekarang. Apa katanya? Beliau mengatakan, nahnu qaumun a'azzanallahu bil Islam, famahma ibtaghaina al-izzata bighairihi adallana Allah. Kita ini satu bangsa yang dimuliakan dengan Islam. Kita ini satu bangsa yang dimuliakan dengan Islam. Bukan karena Arabnya, bukan karena Quraisynya, bukan karena keturunan siapanya, Sayyidina Umar bin Khattab dan juga mereka kaum muslimin yang bersama dengan Sayyidina Umar. Kita ini bangsa yang dimuliakan dengan Islam, bukan dengan kebangsaan, bukan dengan warna kulit, bukan dengan apapun juga. Kalau kita mulia dengan Islam, kata Sayyidina Umar, famahma ibtaghaina al-izzata bighairihi adallana Allah. Kalau kita mencari kemuliaan selain dengan Islam, Allah akan hina kita. Dan di sini Sayyidina Umar meletakkan izzah, merasa bangga adalah dengan Islamnya, dengan agama yang dimuliakan. Dengan agama itu semua umat yang beriman kepada Nabi Muhammad SAW, dan beliau memberikan peringatan kalau ada orang ingin mencari kejayaan, kemuliaan dengan cara yang bertentangan dengan agama atau menunggangi agama, maka Allah akan hina kepada bangsa itu, tak kira siapapun juga bangsanya. Dan dengan demikian dijadikan agama itu matlamat, bukan dijadikan sebagai transport. Dijadikan agama itu sebagai tujuan, bukan dijadikan sebagai tunggangan. Dijadikan agama itu diperjuangkan, bukan agenda dan ideologi tersendiri yang ingin diperjuangkan. Dipakai baju yang lama oleh Sayyidina Umar, menaiki keledainya bersama dengan pembantunya, silih berganti. Transportnya pun juga bukan ada dua transport, satu, tukar-tukar. PA Sayyidina Umar bin Khattab, asisten pribadinya, dengan Sayyidina Umar berdua berjalan daripada Madinah ke Baitul Maqdis, makan bersama berdua. Kalau giliran Sayyidina Umar naik, pembantunya pegang kendali. Kalau giliran pembantu naik, Sayyidina Umar yang pegang kendali. Amirul Mukminin. Ya, adakah tak punya kedudukan Sayyidina Umar waktu itu? Macam mana tak punya kedudukan? Beliau pemimpin. Ya, walaupun beliau pemimpin, tetap menghargai kepada manusia sebagai manusia yang beriman. Siapapun, status apapun juga statusnya. Walaupun pembantunya pun juga kenal kepada Sayyidina Umar sebagai Amirul Mukminin,
hormatnya tetap sebagai Amirul Mukminin, tetapi pada masa yang sama melihat beliau adalah sebagai saudaranya yang beriman. Tukar menukar, naik keledai sampai dekat Baitul Maqdis. Dekat Baitul Maqdis tiba giliran pembantu Sayyidina Umar yang naik keledai. Maka kata pembantunya mengatakan, ya Amirul Mukminin, hak saya serahkan kepada kamu karena kamu ini datang ingin membuka Baitul Maqdis, nak terima kunci. Kata Sayyidina Umar, ini giliran kamu yang naik. Akhirnya Sayyidina Umar yang berjalan kaki, pembantunya naik keledai. Amirul Mukminin. Kalau yang dicari itu kemegahan, keiguan, keakuan, oh macam mana boleh? Nak berjalan berdua mungkin akan merasa ego atau tak selesa berjalan dengan pembantu. Tapi karena ini adalah misinya agama, melihat orang beragama saudaranya, maka Sayyidina Umar memiliki pandangan yang berbeza. Di dalam perjalanan menuju ke Baitul Maqdis, padri-padri sedang menunggu kedatangan pemimpin kaum mukminin daripada tempat berjauhan. Mereka bertanya, yang mana satu pemimpin Amirul Mukminin, pemimpin kepada kaum mukminin, yang naik atau yang berjalan kaki? Kata sahabat yang sudah mendahului Sayyidina Umar sampai ke Baitul Maqdis menjawab kepada padri itu, yang berjalan adalah Amirul Mukminin. Sampai ke Baitul Maqdis, tak banyak cakap itu padri, ambil itu kunci, diserahkan kepada Sayyidina Umar tanpa ada pertumpahan darah, karena diceritakan dalam kitab-kitab mereka kalau Baitul Maqdis ini akan dibuka oleh seseorang yang berjalan dengan pembantunya yang naik binatang tunggangan, ketuanya atau majikannya yang berjalan kaki. Maka betullah apa yang berlaku pada saat itu, diserahkan kepada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Hadirin hadirat, bila mana ini kegemilangan Islam pada waktu itu yang diterjemahkan dengan pelaksanaan oleh orang-orang yang membela kepada agama ini, menjadikan agama sebagai ini tolong agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun berlalunya masa, tahun, kurun, bahkan pun abad demi abad berlalu, kita dapati agama kita makin hari makin terjejas. Daripada mulut-mulut yang tidak bertanggung jawab yang bercakap, terkadang mulut itu daripada orang yang bukan Islam, walaupun kalau keluarnya makian daripada bukan Islam, mungkin kita boleh menerima keuzuran karena tak pahamnya orang itu terhadap Islam. Namun yang menjadi muskil adalah kalau Islam ini adalah terhina dengan perbuatan orang Islam sendiri. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beliau bersabda, "Bada'ad dinu ghariban wa sayaudu ghariban fatuba lil ghuraba." Islam ini datang bermula daripada asing, tidak dikenali, dan akan kembali di akhir zaman menjadi asing, juga tidak dikenali. Kalau dahulu datangnya Islam tidak dikenali di kalangan orang-orang yang jahiliyah, maka datangnya Islam adalah sebagai agama yang baru bagi masyarakat jahiliyah karena mereka tak kenal kepada agama. Namun di akhir zaman, asingnya Islam adalah di tengah-tengah orang Islam sendiri. Badal Islamu ghariban wa sayaudu ghariban fatuba lil ghuraba. Bertuahlah kepada orang asing di akhir zaman, kata Nabi SAW. Siapa orang yang asing tadi? Orang yang berpegang kepada ketulenan agama. Digambarkan oleh Nabi SAW tentang nasib Islam agama di akhir zaman adalah al-qabid ala-din kal-qabid alal jumrah. Orang yang berpegang kepada agama
pada waktu itu umpama memegang kepada bara api. Sukarnya untuk berpegang kepada agama, sukarnya untuk istiqamah di dalam agama. Ianya kesukaran bukan karena ada musuh yang menghalang kita untuk berpegang kepada agama, tidak. Tapi musuh di dalam ini yang jadi problem. Yang menghalang kita berpegang kepada agama bukan syaitan saja. Syaitan hanya boleh bercakap, tak punya senjata pun. Syaitan hanya boleh berbisik, tak boleh memaksakan pun. Yang memaksa kita adalah untuk menyimpang dan meninggalkan kepada agama adalah diri kita sendiri. Oleh sebab itu Nabi bersabda, orang yang berpegang kepada agama umpama orang yang berpegang kepada bara api. Sukarnya orang berpegang kepada agama, orang yang beramal saleh pada waktu itu ganjarannya 50 kali ganda daripada kamu. Kata sahabat, kamu itu siapa wahai Rasulullah? Adakah 50 orang yang hidup di zaman itu atau 50 orang daripada kami sahabat? Kata Nabi, 50 orang daripada kamu wahai sahabat. Yang berpegang agama di akhir zaman dengan sukarnya agama untuk dipegang, ditekuni, diamalkan, umpama ganjarannya 50 kali ganda daripada amal perbuatan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sukarnya orang berpegang agama di akhir zaman. Apa yang menyebabkan kesukaran seseorang berpegang kepada agama di akhir zaman? Kesukarannya adalah ketika orang menjadikan alternatif untuk menjadi pegangan kepada mereka berbandingkan kepada agama yang kita bangga dengan agama itu. Alternatif ini adalah budaya orang-orang yang mengajak kepada kita kepada kemungkaran. Alternatif ini adalah cinta buta kepada panutan-panutan, ikutan-ikutan yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita menjadi umat imma'ah, umat pak turut. Ikut saja apa orang buat, kita buat juga. Kata baginda Rasulullah memberitahukan tentang at-taqlid, tentang keikutan umat ini dalam mengikuti golongan-golongan yang dibenci oleh Allah, sehingga tidak sedarkan diri terlalu jauh mengikutnya tanpa berpikir yang diikuti itu betul atau tidak. Katanya, la tattabi'anna sanana man qablakum. Satu hasta. Kita kalau mengukur dulu pakai satu jengkal kan, kita tak mungkin mengukur dengan jengkal ini akan bengkok ke kiri ke kanan, jadi tak rapi. Jadi 1, 2, 3. Jadi ikut sebiji, lebih kurang maknanya begitu. Sebiji apa dia buat, kita akan ikut. Digambarkan oleh Nabi satu jengkal demi satu jengkal, tak miss pun. Tidak miss. Dira'an bibira'in, yakni satu hasta. Kalau yang dibuat oleh dia satu jengkal, kita ikut satu jengkal. Kalau satu hasta, kita ikut satu hasta juga. Sehingga kalau golongan itu masuk ke lubang biawak, kamu pun masuk juga lubang biawak. Tahu macam mana itu lubangnya biawak? Kecil lubangnya itu, dia seorang juga boleh masuk. Macam mana boleh kita nak masuk lubang biawak? Satu gambaran yang sukar untuk dibayangkan. Manusia masuk lubang biawak. Sebelum nak berpikir nak masuk lubang biawak, untuk apa manusia nak masuk lubang biawak? Orang waras tak akan berpikir nak masuk lubang biawak. Tapi kata Nabi, kalau ada daripada mereka yang golongan ini,
Walaupun tidak warasnya sampai masuk lubang biawak, kamu pun akan ikut juga masuk lubang biawak, hatta tak masuk di akal. Daripada apa? Terlalu mengikuti kepada apa yang mereka buat, sehingga hal yang mustahil pun kita ikut juga. Kata sahabat, siapa mereka ya Rasulullah? Adakah mereka adalah Yahudi dan Kristen? Kata Nabi, siapa lagi? Mengikuti daripada dua golongan ini bukan kepada agamanya. Mengikuti kepada golongan ini, Nabi tidak berbicara tentang ikut agama. Kalau keluar daripada agama Islam masuk agama apa saja pun namanya adalah murtad. Tapi ini ikut walaupun sedar kalau itu adalah bukan agama kita, bukan ajaran daripada budaya kita. Zaman kita sekarang, kalau keluar fashion, sirwal itu dikembangkan bagian bawah, semua kita orang Islam pun juga ikut kembang bawah. Kalau ada yang bahagian di atas melorot sedikit, turun ke bawah sedikit, maaf cakap sampai nampak sirwal dalamnya, orang kita pun ikut juga. Kalau ada fashion koyak-koyak pada jinnya, sirwal jin, kita pun ikut juga. Bukankah itu realiti yang kita tengok kepada anak-anak muda zaman kita sekarang? Wanita-wanita yang cukup terhormat daripada kalangan kita umat Islam dengan baju kurungnya yang sopannya luar biasa, nampak fashion baru di atas lutut, pakai di atas lagi tinggi lagi lututnya. Ibu bapak, tak apa mungkin tunggu dewasa dia sedar. Tunggu dewasa dia sedar. Hubungan laki dengan perempuan tanpa sempadan, boyfriend girlfriend yang ada pada golongan itu diikuti oleh kita sehingga kita pun anggap itu benda biasa. Seakan-akan kalau berkahwin tak punya hubungan boyfriend girlfriend sebelum berkahwin macam tak lengkap, tak sempurna. Bukankah itu yang berlaku di zaman kita sekarang? Lebih daripada itu, kiaskan lagi. Dengan kita punya cara makannya, kita duduk di restoran, mungkin kadang di rumah kita pun juga, kita ada 3 atau 4 sudu bulat, sudu panjang, sudu kecil, lepas itu pisau. Kita pun jadi pening yang mana satu daripada sudu kita nak pakai ini yang mana. Sehingga kepada hal yang sekecil itu pun juga kita pun juga terikut dengan budaya-budaya tersebut. Nabi berbicara 14 abad yang lalu. Waktu itu belum ada fashion, belum ada televisi, belum ada apa-apa. Kepada agama, la Yahud, wala Nasara, wala Majusi, wala siapapun juga yang mampu menghina orang Islam. Kalau berpegang kepada agama, tidak ada bukti sejarah dalam perjuangan agama ini yang agama kalah dalam keadaan orang-orang yang memperjuangkan benar. Zaman jahiliyah, siapa yang berkuasa pada waktu itu? Abu Jahal, Abu Lahab, Uqbah bin Abi Mu'aid, Walid bin Mughirah. Yang pegang kontrol keuangan adalah semuanya daripada orang-orang jahiliyah. Muncul satu orang namanya Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dibawa oleh Nabi waktu itu? Nuklir? Bawa tentara jin malaikat datang untuk berhadapan dengan Abu Jahal dan Abu Lahab? La nuklir, wala senjata, wala apa. Yang punya semangat untuk memperjuangkan agama dan sungguh-sungguh. Muncul satu orang bernama Ali bin Abi Thalib masuk Islam. Perempuan Siti Khadijah masuk Islam.
daripada kalangan dewasa seperti Abu Bakar masuk Islam satu demi satu. Muncul lahir Islam. Beberapa gelintir orang waktu itu, berapa gelintir orang? Adakah mereka masuk Islam itu tak ada halangan? Yang disekso, yang disakiti, yang diganggu. Adakah Islam terus terpendam, terkubur? La. Makin hari makin tersebar. Bila mana musim haji, Abu Lahab duduk di pintu masuk kota Mekah. Masuk di pintu, berdiri di pintu kota Mekah. Katanya begitu. Di dalam itu ada orang namanya Muhammad. Dia itu gila. Tapi dia punya kata-kata cukup indah. Kamu jangan dengar. Ini siapa dia? Provok. Nggak provok kepada orang datang daripada luar. Jangan dengar Muhammad cakap. Itu dia orang tak waras. Tapi kata-katanya cukup indah. Jangan kamu dengar. Kalau kamu dengar, nanti kamu kena sihir dengan kata-katanya. Sehingga sebagian orang datang daripada luar, ambil kapas tutup telinga. Ambil kapas, tutup telinga. Tak mau dengar. Apa sebab? Takut terkena sihir kata-kata Nabi Muhammad SAW. Seorang daripada mereka waktu itu, subhanallah. Ini yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi. Mereka nak tutup ini agama dengan mulut mereka. Allah berkehendak untuk menyempurnakan ini agama. Orang yang tutup telinga tadi, subhanallah, ruang sikit masuk saja. Nabi ketika berdoa membaca Al-Quran di depan Ka'bah, orang itu pun juga sedang ibadah haji di depan Ka'bah, yakni sekilas beberapa ayat masuk di telinganya. Indah kata-kata itu. Nabi berjalan diikuti oleh orang ini, dibuka kapasnya, dengar lebih banyak. Sampai di rumah, masuk dalam rumah, bertanya kepada Nabi. Katanya, aku diberitahukan kalau engkau ini gila dan engkau tidak waras. Katanya, aku bukan gila, aku bukan tidak waras, aku Nabi yang diutus oleh Allah. Yang ada kepada aku adalah Al-Quranul Karim yang Allah turunkan kepada aku. Kalau kamu mau dengar, katanya silakan dibacakan Al-Quran, masuk Islam. Satu orang yang namanya Muhammad bin Abdullah berhadapan dengan kekuatan ekonomi, kekuatan persenjataan, kekuatan kemiliteran, kekuatan segala-galanya dipegang orang bukan Islam waktu itu. Adakah Islam terpadam, terkubur waktu itu? Makin hari makin muncul. Sekarang ini kota Mekah itu hasilnya adalah daripada 23 tahun satu orang yang lahir di situ. Yang diperjuangkan agamanya. Yang datang pergi ke Nusantara ini, yang datang daripada Hadramut, keluarga daripada Al-Alamat Khan. Bukti. Tapi akan kalah ini agama kalau perjuangannya tidak mengikuti cara agama. Seperti perjuangan agama dengan ganas, seperti memperjuangkan dengan bendera dan macam-macam slogan kononnya untuk menegakkan agama atau khilafah, sehingga berlaku dengan usaha yang bertentangan dengan agama, menggunakan bendera atau baju agama, sehingga agama dicaci, dicerca, dihina di mana-mana.
bukan orang Islam, bukan Islam, termasuk oleh orang Islam itu sendiri. Oleh sebab yang demikian, di akhir zaman, kata baginda Rasulullah, keadaan agama ini asing bagi orang Islam itu sendiri. Apa sebabnya? Disebabkan orang Islam sendiri lebih mengedepankan budaya dan juga perbuatan orang lain berbandingkan kepada agama yang membimbing kepadanya 23 tahun dalam perjuangan baginda Rasulullah. Tatada'a alaikum al-umam kama tatada'a al-aklatu ala qas'atiha. Kamu nanti akan dicabik-cabik. Tahu dicabik? Makanan itu kalau dalam dulang ada 4 orang makan, satu daripada sini, satu daripada sini, satu daripada sana, satu daripada sini. Umat Islam macam makanan di dulang tadi, akan dicabik daripada seluruh penjuru. Kata Nabi, sahabat tanya, macam mana boleh? Dalam peperangan sejarah Nabi tidak pernah jumlah orang Islam lebih banyak daripada orang bukan Islam, tapi menang dalam peperangan itu. Maka ditanya oleh sahabat, adakah waktu itu manusia umat Islam sedang diserang daripada segala penjuru? Adakah karena sedikit? Nabi bersabda, bal antum kathir. Kamu waktu itu ramai. Walakinnakum ghutha ka ghutha'is sail. Tapi umpama kamu adalah buih di atas lautan. Tahu buih sabun? Atau buih kalau mau, apa kita boleh dapat dengan buih itu? Kalau orang masuk dalam habis keropos, kata orang Jawa. Wala yanzi'annallahu al-mahabata min qulubi aduwikum. Allah akan mencabut perasaan takut daripada musuh-musuh kamu. Wa yusibannakum al-wahn, dan kamu akan ditimpa penyakit yang namanya penyakit al-wahn. Apa itu wahn, wahai Rasulullah? Kata Nabi, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta dunia, takut mati. Dengan kecintaan kepada dunia, saling menjatuhkan satu dengan yang lain, berselisih satu dengan yang lain, bergaduh satu dengan yang lain, memfitnah satu dengan yang lain, putus silaturahim satu dengan yang lain. Penyakit ini adalah penyakit yang berbahaya, penyakit yang meruntuhkan kekuatan umat Islam. Demikian khabar yang disampaikan oleh Nabi Muhammad SAW. Sebaik yang menyampaikan dan mubaligh adalah beliau, dan disampaikan adalah agar supaya kita bermuhasabah sejauh mana kita terus memegang dalam agama. Adakah kita yang mencerminkan agama seperti mana dikehendaki oleh Nabi, atau sebaliknya, wal'iyadzubillah. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, setelah 23 tahun Nabi menyampaikan risalah ini, Nabi meninggalkan atau menitipkan, mengamanahkan agama ini kepada umatnya, bermula daripada para sahabat, tabi'in, sampai abad kita, abad ke 21 sekarang ini. Tak lama lagi kita akan masuk 2020. Maka dengan demikian menjadi tanggung jawab kita bersama bagaimana kita menjaga kemurnian agama. Bermula dengan kita menjadikan kebiasaan kehidupan keseharian kita adalah mengikuti dengan apa yang diajar oleh Nabi Muhammad SAW. Keikutan kita kepada golongan-golongan tertentu, baik di dalam upacara-upacara yang kadang-kadang kita pun juga dalam upacara perkawinan atau kawan dengan
ini negara begini, ini sekarang begini, ini sekarang begitu. Start daripada negara dalam rumah awak sendiri. Mulakan daripada keluarga terlebih dahulu. Tidak akan mampu dan mungkin persekitaran akan berubah kalau yang ada di dalam persekitaran daripada rumah tangga tidak berubah. Buat apa? Macam mana akan berubah persekitaran? Persekitaran ini akan berubah kan bergantung kepada yang ada di dalam persekitaran. Mulakan daripada kita punya rumah base yang pertama untuk perubahan. Maka dengan begitu persekitaran di sekeliling akan juga berubah kepada hal yang lebih baik. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan dalam majlis yang penuh dengan barakah ini, majlis Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita perlindungan. Agama yang Allah kasih kepada kita, mudah-mudahan Allah dapat memberikan kekuatan kepada kita berpegang kepada agama ini, ketulenannya insya-Allah. Dan mudah-mudahan pegangan kita kepada agama dapat diteruskan oleh anak-anak kita dan ahli keluarga kita insya-Allah. Dan mudah-mudahan Allah jauhkan kita daripada mengikut buta kepada orang-orang yang dibenci dan dimurka oleh Allah Subhanahu wa taala dalam adat istiadat, dalam kebiasaan yang mereka lakukan. Dan mudah-mudahan Allah bimbing kepada kita untuk berpegang kepada adat yang baik yang sudah diwarisi oleh tok nenek moyang kita, yang baik daripada adat-adat dan kebiasaan-kebiasaan tersebut insya-Allah dalam pernikahan kita, dalam pergaulan kita, dalam kehidupan keseharian kita insya-Allah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita adalah golongan orang-orang yang ditambahkan ilmunya oleh Allah, ditambahkan imannya oleh Allah, ditambahkan ditinggikan agamanya oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita berpisah daripada dunia ini dalam keadaan kita meninggal dalam keadaan Islam dan juga dalam keadaan husnul khatimah insyaallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna wala minna wala hawalaina syaqiyyan wala mahruman ya rabbal alamin. اللهم انا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم ya rabbal alamin. Semoga Allah berkati pengurusi masjid Haji Usman dan semua yang bertugas, ahli jabatan, kuasanya, imamnya, bilalnya, dan yang mengimarahkan surau Abbas Al-Habsyi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka ganjaran orang-orang berkhidmat di rumah Allah Subhanahu wa taala, diimarahkan rumah mereka dengan kebahagiaan, dengan rahmat, dengan sakinah insyaallah, sebagaimana mengimarahkan rumah kecilnya Allah Subhanahu wa taala berupa surau. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan ganjaran kepada mereka, kepada ahli keluarga mereka, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan Allah mudah-mudahan memberikan balasan, ganjaran, rahmat, hidayah, taufik kepada Datuk Sri Said Ali Al-Habsyi bersama dengan saudaranya Said Arifin dan Said Alwi yang ada di sini, Said Zainal Abidin, Said Zainal Idrus, dan saya punya mertua Habib Hussein Syekh Abu Bakar. Masya Allah, datang orang-orang yang baik, insyaAllah tambahkan kebaikan kepada kita insyaAllah ya rabbal alamin. Dan semua hadirin hadirat yang hadir, mudah-mudahan Allah berikan ganjaran kepada mereka, diberikan hidayah oleh Allah, disayang oleh Allah, diberkati kehidupannya, umurnya, rezekinya insyaAllah, anaknya, zuriyahnya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala penjagaan dan perlindungan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.